Ngailutna le hepina khoto dimset kahin themna, kahin themna, kahin themna. Pakai, tunia kabol hi, kum dang in bol jong le, akidang kum kasah. Ajeh chu, nisa kum teng, nisa kidang jouse le phat jouse hi, adung pen kati, nisa kati. Pakai, tukum neisel sah tang le kapan nangma kam. Nangman, neiya te uva le kahin thei u le, nangman neiya te, nangma sam isi, nangman neiya te, naleng nangman thei nge, Pakai nangman, abuk te ho, nangman neiya te, nangman, Pakai ta se, kimansah, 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 pansah, kimansah, hui te, nangman thei sun, ya, Pakai Jesu Christa mina, Amen. Ecclesiastes thusim jouse hi, simsim jongle aban ban ta hi. Thil jouse hi ahung konna chu hung den den. Ahung kon le hung hung hi te te hi ta hi. Te te hi pa hi. Sama hi si. Le Bible in adel u, Pathen adel u mong ho hi ipi ham kasei u. Pathen adel u ho hi ipi ham tile, Pakai le ho jing kasa jing le, Proverbs bung 6 chang 14 le, adel u, Pathen adel u. Thil sa jing le. Jalo, chun number 4 ne, le talap ne, kanja ne, khaini ne, hiche jouse hi, i vet na hile, Pathen hi khat cha jao. Ahile Pathen hi khat cha jao lou ahile, ti chen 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 ti hin, ti hin, ti hin. Tuhin vele vele kasopi ho, naote ho. Pathen sem dungjuia ni chu aphat lhing phat le thi teitei ding ti um nai. Patna pi jeng le thil jouse hi ho leiset chu mangcha. Akhumna pen tah le pen tah chu patna pi tah. Eihon thil jouse hi vana kipolut thei lou ahi tah. Thil chu patna pi ahi soh kei jeh a i da lou a. Imacha pon le le ka. I po thei ding i piang ba le po ding ka ngai na ba ka. Bible. Ke ka kai to le ka ye ding ke. Hichan sese ni a hin ko a ni a to i ke ba si da na. Pathen ho chan si a bo sa le su ke. Ina nai le, Bible hi ja ve tu Bible hi, Pakai hi soh kei ta ve. Ahivanga Bible khat mu. A Bible thu chu mu hem na le khat hi, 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 hi mu. Ya hi. Aga la la ka, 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 ki, ka, ki, ka, ki, to le, ku, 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 ku. Iti lai tah hung pha a chu, vui le gu. Nasatah a ti kilong u kan se uva. Hichea chu Jesu chu kum e langa. Ahi nau la lou a mi pe kai. Ama pai. Ahi mu lou ki, atahsa lou le chu, atahsa lou. Cancel ne ja ho ne wala ja ki ja khalu, ke pan ka mo so cancel ki ja khalu. Cancel a thi ho ta ma ta. Ki cha pa ta tong cancel a thi. Nai ta, nai ta, nai. Ki ta tu ka su te ho na. Leiset a hi jong chu ka chu hita. Thina man ni jong nai kul kul, nai kul kul ta. Len ka hu ba he ka na tong na. Na tong na na khan jong sei tong na. Keima Alpha Omega ka nu khat la masa ka ti chu thu thu na ka na. Ka hu te ka hu ba he ta ti. Hiche kasa hin. Kisutheng u le. Ningkum kum masa jong bol ding te pia he. Ka phat na hi jong jin ka sei ta po. Ve tang. Chonset jong, chonset jong jong. Chonset jong jong, agilou jong tamtah ibol tau. Jon thanhoi jong ibol tau. Ibol lou um talou chu. Ipan ibol lou, bol lou um talou chu. Neh kidang dang neo. Hile talap hung lhung nam. Hung khat. Atha, tha, tha in. Satan in upa, ana in nei na hi kati. Ne lou dinga kilom, ne dinga kilom. Lou, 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 hung che, hung che, hung che. Tun talap hung pung bei kit phat phat hung kit ta. Hita hi kilou lui mu, che mu, che mu, che mu. Abana bana che diu chu program chu. Ta kana la sa diu chu. Khat beng te. Botan ta, botan ta, chu botan ta, po yo lo chu. Yo teng le, thum se se ko tam yo hanu onu na. Anu ya ko po yo lo te. Kan le kan ji hu ti. Kati a, kasi hi ngam ta ho koma chu. La kan hin bol kan ti pha la chu kan bol de ta chu. Ta hi. Ale ha chu. A thusim jouse ka ji ta chu. I chonna khat nau. Pathen lungdei lou ne bol lou tama tama ko detail tah ka ji a ka le. 77. Detail tah ka ji a ka. Hiche ho chu ka go tha ri ta chu tuna. Pathen lungset ka suh te ho. I tahsan popo le mata hi mo ding lou chu. I chonna khat nau ka dei mo jouse Pathen dei lou jouse jo ka sim doh de la. Hichong ki jao va tu ka sim doh. Jao so te ta. Hichong chu chu ka go tha ding hi. Pathen i tahsan uva ahile. Ahi mo ding khat sam lou chu. Ka sim doh ho jouse chu. Phatah ka jih suh kei chu kan vo lha ding ta. He pu, na jih ho chu hin sim o. Lai ki jih chu. Hiva ka sim le na. Ka jih suh kei ta. Ka go lha ding ta chu, tu ka. I tahsan uva ahile, Pathen in khosung veng sung ho mu. Pathen in ho da ho da min tin Pathen lungdei hin bol doh diu. I khantou te lhagao vang tahsan i khan che che diu ahi. Tahsan mong lel lou hin ding hi. I tahsan lel lou. Phunhitna lou, phunhitna lou, se bang ta. Hila lekha ka jih a, jua lekha ka jih a. I tahsan uva ahile, ahi mo ding khat ta um lou. Elijah bon chu ve tang bo. Israel ten Pathen het lou be phat na chu Pathen henga tao a le le. Ipi na bol pi diam ti ta chu. Ahile, thei ding dang thei lou phat na, ni chang sat sat ding chu, ani ding ta chu. Ni tin chang sat sat chu, ipi, kum 3 le lha 6. Ni chang sat kiti chu, iti hin diu ham kati chu. Ding na lai ba. Hitabang chu, i tahsan uva ahile ta, i chonset lou, i lou le jouse ho hi, i go tha ta chu. Atha ban an pat bang ka thei poi, i tahsan uva ahile Pakai, hitabang i suhmang ti tan, i ta, i hal ahi ta. I sei jouse ka, ka jih a ka sei suh. Lamentation a, ka jih a Torah Bible ka sei suh te tha, i va ka sei suh, i go tha ta. Ve ni tahsan nau chu, Pathen kom chu va, ahi mo khat tam. I tahsan Rom Bible sei chu la, a tahsan ho ching hing de. I tahsan ho po le hi mo ding lou hi ka su ke ho. Tahsan lel po te. Tahsan a kona thil jouse hi um lou hi. Tahsan lou le mata chu thei lou hi, tahsan a le thil kimu hi ti chu. A chom lam ta kan sei hi tam te.